Oh, ini udah berbahaya. Buset guys. De shortinho pra exibir, vale de shortinho pra exibir, vale de shortinho pra exibir. Vale de shortinho pra Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama gua dan bangsa Afro guys. Alhamdulillah guys ya. Selamat pagi guys, selamat beraktivitas. Oke cuy, hari ini hari Minggu, kita berada di Tasik Malaya cuy. Ini di rumahnya Bobby Stone Rider. Anjay. Ini belum jadi cuy, rumahnya belum 100% jadi. Jadi pagarnya kayak gini belum ditutupin cuy. Ini guys, bayangin kalau Den Bagus punya motor segini banyaknya Ji. Wah cukup ngeri lah ya Ji. Hah, gimana nih? Wah, ada RC, ada 2 tak, ada Ninja, ada Yamaha ada nggak ya? Ada Yamaha. Wiset. Oke guys, kita mau sidak ke atas sih, yang tidur yang masih belum bangun sih. Jadi kita mau sunmori hari ini, cuman cuacanya gerimis gini, gimana mau berangkat sih? Oke, kita naik ke atas sih. Parkiran pada sini semua sih. Hebat sih Pak Bomnya sih. Jadi ini itu khusus ya, parkiran ada itu lebar. Terus buat atasnya itu kayaknya emang sengaja buat orang nginap-nginap gitu. Khusus untuk dianya kamar tidur ada sendiri sih. Ruang tamu itu ada sendiri. Kalau ini parkiran doang ini. Parkiran doang ini, mobil, motor. Kita ciduk cuy, siapa yang tidur yang ngorok? Ini baru tadang nih, baru datang tadi pagi nih guys. Mantap nih, mantap, sukses bro. Nah ini sebenarnya tuh jangan sep cuy. Bisa taruh lebih ngorok cuy. Goblok. Gue kerjain aja kali ya. Ini nyala guys, ini nyala lagi. Guys, ini cuacanya dingin banget guys ya. Kita nyalain kita nyalain kipas guys. Kita nyalain kipas ke bocah-bocah.
Kita sebelum hari kita nyalain kipas dulu. Mamam tuh. Kasihan pada kedinginan guys. Mantap kan? Iya sih. Kita lihat reaksinya. Dingin sih. Cukup dingin aja guys. Kasihan pada kepanasan guys. Oke, ini nomor apa nih? Kita gedein sih. Cukup dingin. Cukup dingin. Kita lihat reaksinya nanti cuy. Kita ke atas dulu cuy, muter-muter dulu. Ini sebelum kita berangkat Sunmori kita apa namanya? Cek lagi tidur ini. Sunrider. Anjir gelap banget ya. Wah anjir tidurnya kayak gini anjir. Ini yoga guys. Kita ke atas dulu, guys. Di atas ada siapa guys? Di atas ada rumahnya Mak Gila guys. Dengan Mata Hedi, Arodi. Oh ini Mak Gila. Mak Gila aja. Sinduk sumpah guys. Ini rumah siapa nih? Makin gak sih? Ini mana tidur nih? Bangun guys, udah bangun. Usah kena bangun gitu. Apa gitarnya? Buset, ini gitar dihujanin. Gitar dihujanin sih, sayang sekali. Kita yang dulu sih.
Set semut mulu ini. Tidur. Si ini ya, sama lupa ini ya. Gerdis. Iya, nyerap. Itu gitar dihujanin guys, buset. Wah, disebut apa itu? Buat ini gitar dong, bisa. Buset, sayang sekali nih guys gitar. Gerimis, mau Sunmori gimana? Gerimis ini. Mau warnanya udah ke ini aja ya, sirkuit. Bisa ya? Oke guys, kita mau gitaran ya. Kita mau ganggu orang. Kita turun guys. Korudi turun guys. Gua belum mandi nih cuy. Hujan di luar ya? Kritis. Si bosak sing yang lucu bosak. Kenapa? Enggak bangun-bangun anjir ya. Gimana ya? Oh, udah pada bangun. Ini ada ternyata. Bobby. Oh, dia tidur pertama dia soalnya ya. Iya ini. Wah, ada Bobby guys ini bangun nih. Mantap. Sholat subuh dulu, guys. Aduh. Nyalain biar agak. Nah, Magila masih tidur. masih tidur? Iya. Oke, kita lihat. Gitar sampai kehujanan ini. Kita kehujanan. Anjir, pelanggaran. Waduh. Yuk, mandi ntar penuh loh. Ini WC-nya ada 2 soalnya yang bisa dipakai kan, cuma 1 sama 2. Oke, siap. Yang itu bisa dipakai. Kita lihat di sini. Ngorok, agak ngimpi ngorok. Udah bangun? Dari Jakarta baru sampai. Jakarta. Oh, mantap. Tidur dulu? Enggak, Langsung. Aduh. Guys, langsung guys. Abang Embi pada tidur. Aduh, ini gimana nih? Ini udah jam 8 ini. Duh. Ini kita saking baiknya kita kipasin nih. Hah? Betul. Gerah soalnya kita kipasin. Iya, betul. Tidur muka-mukanya. Ayo, ntar masanya penuh loh. Omongan dulu. Iya. Apa keram? Sidak. Enggak. Oke sih, kita balik lagi nanti guys ya. Wah gila ini guys, lagi dipanasin semua nih cuy. Ketinggalan. Pedih. Suaranya bikin luar kan? Nih guys, aja lagi dipanasin semua ini cuk. Udah kayak showroom ini. Cabut nanti digeber-geber nanti. Sakit kuping anjir. Sampai keluar hitam anjir. Kuping sakit. Sakit ya. Cukup ngeri.
Wah. Wah, ngasep. Kenapa itu? Kenapa itu? Air netes ya. Hah? Aman kan? Aman. Ngebul. Udah bukan. Ngebul aja.